Ahom Gana Parishad AGP Party Workers Convention Diphu along kepaman pon. Sampura Ronghang rong arat thurpak pen langroi along chek adolong kacheselam pon. Umkhermi Youth and Student Union ingdeng 23 mahang ethek mesen pen katalon pachun pon. Vomu Water Right Wing BJYM atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 10, ingdeng 12 lapen BSR lang ke-undun ariso ejang atum aphan karcho pon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Jakong niphai 9 arni Ahom Gana Parishad AGP rat chari atum pen Diphu Sarsing Teron Memorial Hall Langkung Habe along semi AGP klembang amei ingni pon. Labangso amei along semi lapunat AGP ameiphu Atul Bora lapen Minister Keshab Mahanta atum pen semi Diphu rongsopi an angsunsi anerlo porphai 11 apor malom pen AGP along klembangphu bangphi atum pen semi alanglitum aphan semi kangthum karni asai dengpon. Labangso amei along semi Assam Minister Health and Family Welfare mate AGP tiripi ameiphu Atul Bora, Science and Technology Minister Keshab Mahanta lapen Karbi Anglong hini district pen chenglok Dima Hasao district along kedo AGP aphan ning kachethe arat atum ta chetongdun. AGP rat chari atum pen ke BJP pen pajirpo mate alliance do pensi Karbi Anglong pen Dima Hasao along semi BJP atum semi council along chari pon longlo. AGP atum pen semi Karbi Anglong pen Dima Hasao along semi jakong pangtang pon bom nangpo. Lapen mo non aphi an abang ke lapunat AGP atum pen semi isi hini constituency along pen ke karjap dunji aphan semi bor-i pon bom nangpo puta labangso amei along chethan chemum pon. Autonomous কাউন্সিললৈ ক্ষমতা হস্তান্তৰিত কৰা হৈছিল, এই কথা কেশৱ মহন্ত ডাঙৰীয়াই কৈ গৈছে। আৰু আমাৰ দল যেতিয়া ক্ষমতাত আছিল, সেই সময়ত ডিমা হাছাও হাফলঙৰ প্ৰশান্ত ৱাৰিছাক ৰাজ্যসভালৈ পঠোৱা হৈছিল আমাৰ পূৰ্ণ সমৰ্থন। আৰু মই সেইবাবে বিশ্বাস কৰোঁ যে আমাৰ শিপাডাল কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওত আছে আৰু এই শিপাত যদি আমি ঠিকমতে সাৰ পানী দিব পাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে দল এই বৃহৎ এলেকাটোত শক্তিশালী হ'ব, দল জনপ্ৰিয় হ'ব, কাৰণ ৰাইজৰ তেজেৰে গঢ়া দল আৰু এই দলত এইকেইখন জিলাৰ জনসাধাৰণৰ কেইটা চিটত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিম, সেইটো এতিয়ালৈকে ঠিক কৰা নাই। কাৰণ আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে ডিলিমিটেশ্যনৰ কাম কাজ চলি আছে। ড্ৰাফ্ট পাব্লিছ কৰিছে যদিও এতিয়ালৈকে ফাইনেল এই মোবাইলটো আহিছে। যিখন আমাৰ এই মোবাইলটো ফ্ৰেমত আহি আছে। প্ৰকাশ হোৱা নাই। তো সেইকাৰণে আমি এই সম্পৰ্কত আজিৰ দিনটোত ক'ব নোৱাৰোঁ যে কোনটো সমষ্টিত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিম। কিন্তু আমি সিদ্ধান্ত কৰিছিলোঁ যে ৰাজ্যখনৰ 14টা লোকসভা সমষ্টিত দলীয় কৰ্মকৰ্তাসকলৰ লগত আমি মিলিত হ'ম। সেইমতে আজিলৈকে আমি 13টা লোকসভা সমষ্টিত বিশেষ কৰ্মকৰ্তা সন্মিলন অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু আটাইতকৈ উল্লেখনীয় দিশটো হৈছে যে এই কাৰ্বি ভূমিত এই ডিফু লোকসভা চিটটোত এনেধৰণে যে আমি সঁহাৰি পাম, এই কথাটো আমি ভবা নাছিলোঁ। কিন্তু যথেষ্ট সংখ্যক ডিমা হাছাও আৰু আটাইকেইটা সমষ্টিৰ পৰা ইয়ালৈ আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকল আহিছে আৰু মোৰ বিশ্বাস হৈছে যে অনাগত দিনত দলৰ সাংগঠনিক ভেটি নিশ্চয় ইয়াত আমি মজবুত কৰিব পাৰিম, দলটোক আৰু অধিক জনপ্ৰিয় কৰি তুলিব পাৰিম। ডিলিমিটেশ্যন হয়, কওক। ডিলিমিটেশ্যনে অগপক ক্ষতি কৰিছে নেকি? নাই, নাই, অগপক ক্ষতি আপোনাৰ নকৰে। দলৰ মাজতে কিছুমান সামগ্ৰিক, দলৰ নাই, মাজতে নাই, নাই, নাই। আৰু আপোনাৰ দলৰ ব্যক্তিগতভাৱে কাৰোবাৰ সমষ্টিটোৰ আকাৰক লৈ ইফাল সিফাল মত থাকিব পাৰে, সেইটো স্বাভাৱিক কথা। যে কোনোবাই বিচাৰিছে যে এনেকে নহয়, এনেকে হ'ব লাগে, সেইখিনি আমি পৰামৰ্শ আকাৰে আমি জনাম। Jakhong niphai 9 arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Longsing Ronghang arong arat atum pen thurpak pensi langroi along chek adolong kacheselam asai kedengpon. BJP rat chari atum pen KHADC along nangkachari labang ke ningkan 9 an plengdetlo. Lapen lapu anat BJP atum pen sitame mei meeting along sitame BJP atum Karbi Anglong along nangchari longlo pu pen ke Nijang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong sitame kachingthurdun long-olo lapen kachingthur avarsai sitame klempon-olo pusi mei meeting along sitame chethan ponpon. Sita Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok anu along kedo pini arni ra kachingthur avarsai kelongdunde pin anta dobomlang. Lasonsi Ronghang constituency a MAC Longbison Bey lapen non kekhibom MP Horensing Bey ahem thekup adung het along kedo Sampura alangpi along sitame Ronghang rong arat atum pen labangso Sampura alangpi along sitame dolong kaselam ponji aphan alanglitum pen sitame aphong phong chiningri damlo. Kilik aphrang aphrang pen ke lapu anat vote kachorek dam ahut abangke labangso dolong kimreipi ponvekpo si lamchak chechak pon rintilo. Bonsitame non kekhibom MP Horensing Bey sitame MP anghoi kangni labangke ningkan apho kechokthupo lapen alangli abangke EM kecho sitame chokthu-etlo lapen non hetjong lapu anat MAC anghoi kangnidun Longbison Bey sitame ningkan isi choktanglo. Voiphit sitame labangso adolong keselam piponji aphan pini arni anta thangnat abirta kavedet ajoksi rat atum pen chirung cherek pensi alanglitum methang jongjong akhidat pen sitame labangso adolong sai jokje pen rat thurpak pensi cheselam pon nangkoklo. Athema lapu anat labangso dolong kavedet ajoksi lapu anat klimsomar atum lo kacharli aphan kedam kevang labangso langroi keparji aphan sung kesung dokoklo. Lapuson thakthaksi rat atum pen sitame kedam kevang kachelengji aphan labangso langroi along mesen adolong kavedet ajok alanglitum pen an sung pon nangkoklo. Lasi non kekhibom KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horensing Bey lapen MAC Longbison Bey atum aphan sitame labangso dolong prapjin pen tip adolong kekim kerang ponji aphansi Sampura rong arat atum pen kachiningri pedopon. Bordhol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ma area don phlikep do. Sitame la sar atum along ta chiningrilo, mane osomar kedam kevang obida aphan la sar Tuliram Ronghang ta nerap te pulo lapen la MAC lo la Longbison Bey akehai laphan ta chiningrilo prapjin pen nerap te Sampura dam atovar la dolong alang mata manchune pen mang pusita nangchethek longlo. Ko-an ma kesung, ko-an ma kedam kevang katora ke alangtum ta nangthekdun longlo. Ma methang mena ta theklonglo. Lasi prapjin pen ma klar-et pen mesen pen nerap te sar Tuliram aphan ta chiningrilo. Lapen sar Longbison aphan ta chiningrilo. Lasi prapjin pen nangbonai piji ma nangkacherapji ma nangkerap nangkipiponji aphan chiningri ponlo Ronghang aphan ta. Lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlopon Umkherni arong along ningkanvang ason thakthaksi kedamtang Jakhong niphai 6 arni pen pangchengponsi kedamtang Jakhong niphai 9 arni an Umkherni pathu aklam along Umkherni Youth and Student Union mahang kethek ingdeng 23 ketalonpon. Lasi non pen kachiningridunlo alangliphan ta mo nengpi secondary Karbi. So, UYSU ingdeng 23 mahang kethek arni ketalonpon along sitame lapu anat ingdeng kep ingdeng kre-hini lapen B.Com asar along ke-undun ariso ejang atum sitame karcho pedopon. President Timung, apa president na? Bangso UYSU mahang kethek ingdeng 23 arni pachetongdun pensi lapu anat ason ason kepathu sitame kechepate sitame pedopon. Kedamtang Jakhong niphai 9 arni kejutsi arni sitame rat ameipi pedopon. Labangso rat ameipi lapu anat UYSU amaiphi Amklerjir Ingtipi pensi mei chepahemphupon. Lapen aluhi aman pen lapu anat Umkherni arong chunbang Suresh Hanse, Umkherni rong asar Pridik Timung, Estelin Ronghang, Vice Chairman Umkherni PC, Suresh Phangcho, LDA cum Assistant Adarsha Vidyalaya School Mukoilum. Lapen pingkan kethi keding atum ta chetongdun pensi labangso Umkherni Youth and Student Union ingdeng 23 mahang kethek arni mesen pen ketalon pachunpon. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Lake nelitum lake UYSU pulo, lake Umkhermi Youth Student Union lo, mate Unity lo. Nelitum lake 2021 pen penang an 2023 anlo. Labangso UYSU nelitum kapaman ponlo. Lake nelitum youth la matric kepass tang latum aphan nelitum karcho pon, kedeng pon, mate higher secondary kacharli kedo-an atum aphan sitame nelitum kedeng pon. Amei si labangso a program nelitum paman ponlo pini arni. Nanglitum ha kecheng pen pining ane ingdeng 23 kechoklo kedi. Oh, kalang. Labangso asai kedengpon along nanglitum along komane council along akethe keding atum pen kopine financial nangkerapdun ason do ma? Kedamtang aningkan ke nelitum aphan kerap dolo. Choro parnang nelitum a CM Tuliram Ronghang lapen kedamtang nelitum a Dorsing Ronghang, nelitum a Sir Dorsing Ronghang MLA, lapen EM atum sitame nelitum aphan cherapdunlo. Seta pining lethot sitame nelitum abang ke puthot chief guest aphan chongponlo pusitame kosonne alangli tame nangchetong longledetlo pining abang ke. Isi lapu anchotlo. Ante kedo ma? Kachiningri abang ke lapu henlo, nelitum aningkanvang ta labangso a program nelitum padambom mate nelitum klemponbom lalo mati, lasi nelitum a kachiningri kangtung lake nelitum aphan asap suvet sitame nelitum aphan finance ahin nelitum aphan nangkerappon, nelitum aphan, nelitum amumar atum aphan, nelitum karchuji aphan nelitum asap suvet sitame nelitum sitame gift ahin sitame nelitum karchuji ahormu sitame nelitum asapso finance nangrapdun asonte pu lapen rong along sitame nelitum ladak asap suvet rat atum pen sitame nelitum ning cheparong pen sitame nelitum finance ahin sitame nangkok, laso ajoksi nelitum sitame asap suvet labangso UYSU lake nelitum kevangtang hilang sitame nelitum pamanponbomlang lapen ningkan 25 ke moning isi aphan ke nelitum laphan sitame nelitum non nelitum paphrangponbom lapen kacharli osomar sitame nelitum along paphrangponbomlo labangso UYSU pen ajoksi. Jakhong niphai 9 arni West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlopon Vomutar Right Wing BJYM atum pen chepatirpiponsi ingdeng 10, ingdeng 12 lapen PS alangkindun atum aphan karchupon. BJYM Vomutar Right Wing amaiphu Biren Singnar pen kachepahempupon amei along Dhonsing Bey, Karbi Language Teacher, Sangpi Basapi Ingtipi, Headmaster, Bidya Sing Timung, Mondol Vice President, lapen Kamal Sing Timung atum chetongdunsi labangso karchupon amei mesen pen pachunpon. BJYM Vomutar Right Wing atum pen lapuson lo kacharlibom atum aphan aning parungdun lapen aning pathedun pen karchupon thek apot alanglitum pen ta kachoro pajirpon. Lapen kevang selang arni sitame lapuson karchu ajaimek padopon verji aphan ta alanglitum pen puthot choningri padoponthu. Parbati Tissopi, and pini ladak la facilitation program kebipon, nangpipon pike ning sampiklo, choro parpiklo, lapen BA kepass ke, and program nangbipon atum aphanta choro parpiklo, lason a-program nangbiponpi apot ke, and lapen bipon ke ning sampik anlo, lapen pining si first time lang lason program bipon ke, ke choro parlang ta lason program nangbiponpi verji pusi ining chethelo, lapen choro parpik anlo. Havar angkang along lo kacharli mate salang kintu nangthek penang abang asapso percentage mechet. Lapuson thakthak si kevang selang aningkan sitame lapu-an jose percentage kepame ponthuji mate toklang alat sitame la-an jose aning parongdunji lapen kepachihung ponji aphansi nelitum bor-i ponsi lapuson karcho ajaimek pado ponlo. Lapen labangso karcho ajaimek along sitame lapunat non kekhibom CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame nangcherap nangchedun thek apot alangliphan sitame kachoro pajir pon. Kevang selang arni sita lapunat BJYM Vomu Atar Right Wing atum pen ke karcho ajaimek sitame dengpon bomji pusi lapunat amaiphu Biren Singnar pen pachini pon. Pini ladak number 2 Karongsopi Pathu Aklam mate dak school alongsi nelitum LP school alongsi nelitum la pining aningkan, ningkan 2023 aningkan matric kepass lapen second year pass lapen BA kepass nelitum a-percentage mepik dak. Ya, aningkan abang mate penang mepik an. Lasi nelitum pini abangke ladak nelitum la Vomu Atar Right Wing pen neli dak Vomu Atar BJP Right Wing along youth president lo. Neli men ke Biren Singnar, ala mene neli pen patirpi ponsi, neli laso a-program pachini aphan penang bor-ilo. Lasi penang bang throkkep ra hini bak nelitum pini pa archo ponlo. Matric pass, second year pass, lapen BA pass, lapen nelitum kachinghon ne nelitum CEM sir, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, nelitum aphan laso a-program along abang nangrapdunlo. Nelitum nangphrang sitame ansose akol nelitum penang kecheng lang, moning pen nelitum klemver aphan nelitum chesik pon bomlo. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.